jõudsime Sarandesse kohale. Valisime tee Floressis läbi Himare. Pigem nagu ranna äärt, sest oli 10 minutit kauem, sõitsime 106 kilomeetrit, 3 tundi ja 47 minutit. Ja siis teine tee oli 3 tundi ja 35 minutit, selles üks polnud vahet ja mõtlesime, et vaatame need ilusad kohad üle. Aga see täitsa arulage, sa tuled lihtsalt terve selle 106 kilomeetrit, sa tuled kogu aeg mööda mägiteid ja sul mingi makskiirus on mingi 50 ja tavaliselt igas kurvis kidurdatakse kinni see mingi 20 peale ja siis kui suur auto ette jääb, siis sõidab seal kilomeetrine järjekord selle auto järgi 10 kilomeetrit tunnis, et see oli päris omapärane kogemus, väsitav. Rumeeniat selles suhtes, et ta on ka siuksed teed, aga nad on veits laiemad ja nad sõidavad nii palju kiiremini lihtsalt ja sõidavad üle, kui saite jääd, et sinna tundub, et albaanlased ei oska lihtsalt sõita reaalselt autoga, nad ei saa aru, nad ei tunneta gabariite, nad täitsa, see on karaul. Aga kohal oleme. Meil anti suurem tuba, lihtsalt sellepärast, et meil on 2 koera. Magamistuba ja meil on ka 2 rõdu. Ja see on meie teine rõdu. Naala on muidugi tark. Meil on siin naabrid ka, aga sellest pilust hüppas ta naabrite juurde. No, ma ei tea. Võistlust ei ole koeral. Päris minnu on. Me ööbime järjekordselt linnast natukene eemal. Ongi rahulikum. Ja vaadake sinna poole. Seda saart näete. Kaspar, mis saar see on? See või? Jaa. Hiiumaa. Täpselt. Kreeklased, albaanlased olid kunagi koostööd teinud hiljuti ja olid pannud Hiiumaa laevade taha. Ja siis aeropaadid olid nad veel, millega nad tulid. Seal oli mingi 14 aeropaati suured ja siis nad vedasid Hiiumaa siia ära. Okei, aga tegelikult... Ja siis kohalik nimetus Hiiumaale nad panid nimeks sellele Korfu. Ehk siis me oleme päris lähedal Kreeka piirile ja esimesele saarele. Ega siin linnas ei olegi sellist vanalinnalaadset toodet. Pigem ongi rannaalad ja erinevad kohvikud tänavatel. Tengo en esta historia algo que confesar. Ya entendí muy bien qué fue lo que pasó. Y aunque duela tanto tengo que aceptar que tú no eres la mala, que el malo soy yo. No me conociste nunca de verdad. Ya se fue la magia que te enamoró. Y es que no quisiera estar en tu lugar, porque tu error solo fue conocerme. No eres tú, no eres tú, no eres tú, soy yo. Te quiero hacer sufrir, es mejor olvidar y no. Siis jõgi läheb üheks merega. See loojang koos Maarikaga. Päike läheb. Läinud juba ju. Homme tuleme koertega. Lähme ujuma. Aga mitte päris siia jõkke. Lähme sinna homme koertega ujuma. Päris head hoobused olid siin. Ma arvan, et meis lendaks lihtsalt avamerre. Naala ei lendaks. Naala ei. Ta ei läks vettegi ju. Ainult siis, kui nagu tal on vaja kivi ära tuua või midagi. Aga muidu ei. Saranda värvid. Good night. On Blue Eyes, Albaania Sarande. Me kohe jõuame sinna, aga siin saab sükseid matikaid rentida, saad nendega sõita. Meile pakuti ka, me ütlesime, et nendega ma ei hakka ronima sinna peale, kui nad ütlesid, et see on okei. Lähe vaatame üle. Kas Blue Eye on veena sama sinine, nagu see silm siin. See on nagu lööd mind.
suhteliselt mõttetu turismiobjekt, igal sammul maksad mingi räiged summad ja see Blue Eye ei ole ka midagi erilist, pidi küll väga sügav olema ja tundub nagu ta ei oleks, aga kui vaatad neid inimesi, kes jalgupidi sees on, vist on küll sügav ja selles suhtes on äge, aga midagi erilist nagu. Kõndisime natuke maad edasi ja tuli kohvik ette ja ongi kõik. Me oleme liiga halvad tuurigiidid või midagi, aga jälle, kõik mõttetu. Albaania on suht mõttetu. Istusime just Blue Eye'st autosse ja Albaanias näitab niisugust mõnusat 44 kraadi. Poole ime, kvarter raske oli. Tutut, laske mööda. Ja lihtsalt hobus on sul tee peal. See on ikka crazy. On küll jah, neid on nii palju siin. Tere tulemast Albaaniasse. Ja ühel pool nad küsisid meilt just, et tahaks milli saada, siis maksa 7 eurot auto eest ja 2 eurot inimeste eest, et saada 20 meetrit mingi väikse lootsikuga või alusega üle mingi jõekese, siis sama selle sõidad sellest mingi 15 kilomeetrit eemale, siis sa oled lihtsalt mingi lehmakarja keskel ja kinni nagu auto. See on nii crazy, saad aru? Neid on veel. Loomaias. Me tulime kõrval kuurorti, Ksamillan nimi. Ja siin on üks vaatamisväärsus. Käsi. Hand of Ksamil. Järjekordne võite igal pool on. Et saaks pilti teha käe sees. Aga ei hooli. Okay, I don't really wanna fight anymore. I don't really wanna fake it no more. Play me like the Beatles, baby, just let it be. So come and put the blame on me. Yeah, I don't really wanna fight anymore. I don't really wanna fake it no more. Play me like the Beatles, baby, just let it be. So come and put the blame on me. No eres tú, soy yo. Te quiero hacer sufrir, es mejor olvidar y dejar. Tulime just randast praegu paadireisid. Kiirpaat. Hommik algas küll sellega, et kohe öeldi, et nemad ei tea paadireisis midagi. Tahtis telefoninumbrit saada, kelle oma see on. Siis tuli välja, et kapten võttis enda telefoninumbri ja hakkas endale helistama. Siis ütles, et 1,5 tunni pärast ta saab meid viia ikkagi. Et oodake 1,5 tundi veel. Siis lõpuks 40 minutit hiljem juba helistati meile. Pandi meid hoopis mingi teise paadi peale, mis oli kiirpaat, päris uhke, äge. Kiirused mulle meeldivad. Ja lisaks siis oli mingi prantslaste paar, mingi nooremad. Nendel oli ka seal mingi kamba ja halda hommikul, need olid ka sinna paadi peale lükatud. Mina kui suur prantsuskeele fänni austaja naljaga. Natukene niisugune huvitav elu kokkulangemine, et üldiselt ma teen kogu aeg oui nalja nende üle, kes prantsuskeelt räägivad, aga üllatavalt äge oli. Veetsime põhimõtteliselt terve selle aja nendega. Seal chillisime randades ja rääkisime juttu, väga lahedad inimesed, nii et õhtul läheme, saame veel kokku nendega. Niisugune päev meil siis. Ja pluss lõhkusin siis jala ära. Jah. Hakkasime sõitma järgmisesse kohta ja ma ütlesin mingi paar kilomeetrit tagasi, et äkki lähme vaatame need lehmad ka uuesti üle. Ja siis sattusime ummikusse ja nüüd on lugu selline. Taganjärv, Leik Ohrid, Togod ja Marika. Elama on life'i. Käivad ja prääksuvad siin meil. Pardid on ka sellised, aferistid lihtsalt. Viimane hommik Albaanias. Ohridi järve ääres siin. Albaania tore, täitsa fine. Aga mereäärsed kuurortid on täielik ämbrisse astumine mina isiklikult. See on küll minu arvamus, mina isiklikult arvan, et ei peaks väga palju vaeva tegema, et sinna minna. Mereäärsed kuurortid ikkagi on. Kui üldse siis Turrese kuurort. Tuleks järve äärde ja seal mereääres täitsa ei ole midagi erilist. Mulle tundub, et natukene
natuke arvasin ja lootsin Albaaniast rohkemat ka, isiklikult. Sama või? Samas paadireis. Paadireis oli äge. Siis saab vette hüpata ja ujuda. Kui võtta, siis võtta paadireis otsa rannast ja selle peale minna. See on okei. Järgmiseks Makedoonia homme hommikul sõidame sinna. Ja vaatame, kuidas seal on. Loodetavasti on äge. Albaania Makedoonia piir ületatud 2 tunni pärast oleme oma esimeses Makedoonia ööbimiskohas. Vaatame siis selle kohaga üle. Bye Albaania. Albaania finished. Piiriületus. Räägitakse uuduslugusi, ma tean internetis, aga tegelikult oli väga kiire. Üks kõige kiiremaid piiriületusi, mis meie seeriis on olnud. 10 minutiga olime mõlemas piiripunktist läbi. Ohrid järv kindlasti soovitaks. Väga ilus koht. Ja see majutus, kus me olime, lihtsalt vau. Majutuse peremees oli super. Tuba oli mega. Hommikusöök oli hinna sees, selle hind kokku oli 45 € 2 ööd. Rand koos nende lamamistoolidega tegelikult oli ka ju meist ainult 100 meetrit ja lamamistoolid olid tasuta. Kõik oli tasuta. Tulles nagu Randast ja Florast, rannakuurorditest Ohrid käid väljas söömas, need hinnad ikkagi on väga-väga mõistlikud. See you varsti näitame mingi uusi kohti teile. Nii-öelda praegu liigume, isegi mäletab selle linna nimi oli, aga internet ütles, et see on nii-öelda kõige alahinnatum linn siis Makedoonias, et tegelikult see peaks olema väga okei koht. Jõudsime Prileppi, esimene linn meil Põhja-Makedoonias. Majutus on päris hull. Selle suhtes me maksime 2 öö eest 31 €. Ja see koht on mega suur. Täna lähme vaatame ühe kuulsuse nimega Marika Pivikovi Makedoonia koju. Vaatame, mis nägu ta teeb, kas ta meid tuppa ka laseb. Welcome to my crib. Astuge sisse. Kohe meile avaneb väike söögituba. Ja siin on köögipool. On olemas mikrouun, pliit, ahi, röster. Kõik, mis vaja. Et ise süüa teha. Nii. Siit kohe edasi on elutuba. Tundub mugavat diivan. Jah, on küll. Telku. Järgmine tuba on master bedroom. See on ka ultragini. Master bedroom. Päris avar. Ja kui öösel kuuleme kahtlaseid helisid, siis kohe saame kaameratest ka järgi vaadata. Security. Hoiame endal silma peal. Oot. Mingi imelik mees tatsab. Mis ta tahab? Marastas vett ainult. Okei, see on fine. Seda võib võtta. Kahtlane vend on ikka. Tuleb. Liigub ka väga kahtlaselt. Varas, võtke kinni, varas. Varas, ründa teda. Valvekoerad peale. Nii, nüüd on jäänud ainult 2 tuba. Aga üks WC koos pesumasinaga. Siin teisel pool on ka WC ja duš. Ühesõnaga. Nice place. See ei ole veel kõik, sest meil on ka oma rüta. Ja siit see näeb natukene linna ja ühte küngvast. See on kõik, nii et teeme hakka minema. Väga äge.